Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 2 mac, 2019. Añí Nur Fattoror Killa Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí ekkán hóbor ainní. Ziyánot mazé néki, ze hóborgán Rohingya koume guñça zedún néki bidiyó ókkol Rohingya cenelot mazé asé, inot mazé de asé, bekkínor mazé ki hoiyé, manúic 200 goilla, ei Bangladecót mazé hotá yián hoiyé de, lekin manúic inor hákikot no hoó. Manúic inor hákikot no hoó, manúic 200 Bandorbonor híntu goilla yián hoiyé de, kiyólla yián hoó de, híinore de asé Borma sorkar estemal goijjé uá hotá híinore. Manúic 200 rifuzi óiye Bormar mazé. En hoiyóre estemal goijjé de hétalla, Bormattú 200, Bangladecór mazé rifuzi óiye, Bandorbonottu en hoi estemal goijjé de hétalla. Rohingya cenelor mazé hono Rohingyalla hás hono kiccú nái. Rohingya cenelot Rohingyalla hás kessú nái. Zeddúr Mogolla, héddúr Rohingyalla. Kiyá itarare decót mazé yó beci insáf dilaiyé. Insáf sáñte aiccíl, itará decót aiccíl de yó, toi itarare hókumote de asé, Bormar hókumote beci de asé, bisaror uore raikkíl de hétalla, hítarattú fúañ fúañ hotá hoó foré. Mane, toi Bormar hókumote zeén hoiyé eén hoó foré, héçe bútottú honó buddí soçaiyóre itará hoilé, itarare fóñti moti ekcon goríbou. Bormar hókumotor torfottí fóñti moti hár cenelore etek goríyore hári dibou. Hétalla tarattú ekkán dhor asé, lekin tará no hoibó hotá iín, iín nái. Rohingyattú faida ói no faribó, bol Bormar hókumotottú ói faribó de. Noóile honódin e hotá ói no fare. No hoór kiyá? Kiyá hoilé Bandorbonottu 200 Mog goillai Bandorbonor mazé Pallowattí en hoiyé. Tóile 200 Mog goillai aró 200, 300 de asé foñtor mazé aibar asé, en hoór. Imkaniya asé, aró 200 aibar imkaniya asé. Tóile hotá yiánore gom gorí de asé, onora kiyal goró, añí fotó no diyóre estemal goríyum, inore. Kiyá, Mogor fotó tulá no foribó añárar eçé. Mogor fotó añí ki kame tuliyum? Tulá félileyó toó bec ar hom, onsaingáni asé de no né, bataci, híbar gán diyóre tulilam ere, hom se hom. Morgán koume no hádde óile markete, onsaingáni fatalán hádde óile yían tulilam, honó forók no foré. Tóile e 200 Mog iín already Bangladecór mazé Bangladecór foren ministar hoódde sairó dahottí añára sikiuriti re de asé, cókto goríyore entezam goijjé en hoiyé, lekin manúic iín keéngorí goillé Bangladecór Bandorbonot, en hoódde óile, Bandorbonot mazé de asé manúic iín Bangladecór mazé already rejistar goijjá manúic, beggín aidhentifai goijjá manúic, hétallai goli faijjé de. Iíne ziíne néki Bormar mazé, Tripura, Tibbotor mazé Mogor ban salaccíl de, híntu kiccú Bangladec bái aiyóre Bormar mazé de asé 2012 lóta Rohingyare haçer de hone Mog híine zaiyóre haçer goi de eçé. Toi e Mog héçe Rohingyare héçe dhoçong diyé de di, eçé aiyóre yó Rohingya loi de asé, ódode joçot, joçong edde dhoçong hoó de mani Rohingyare dui fit dibolla buliyóre Rohingyare abbar eçé foóñiccé, foóñsar gai de. Híin ódode already Bangladecór ID goijjá manúic. Hé, hítarar gín añára tulí didde, zaga bor zaga, añárar de asé website ókkolot, añárar blogger ókkolot, añárar channel ókkolot mazé tulíyore Mog 200 rifuzi óiye de, fet fure de, bordac gorí no faridde. Toi ítarattú hámaka rifuzi uá foijjé, ítarare Moge beci zalaiyé. Bout channel-ottú héndilla Borma hókumote zaladde, bordac gorí no fariyóre aizar goi de, bout channel-ottú hoódde onora fuitto. Háleke mamela yián héndilla no de, étalla buliyóre añí onora. Ín already Bangladecóttu giyé de Mog, kiyá einla sikiuriti tonkisor mazé uggúa Rohingya goli no fare Bangladecót. Mog hín goli fare de aidhentifai daháiyóre golodde. ID daháiyóre golodde Bangladecór mazé. Aró ki, manúic iíne ki goittó de? Manúic iíne goré de ki? Íinor fóti, híinor fóti Bormar kissú manúic Bormattú especial goler. Manúic iín de eçé aidhentifai goijjá ola gín goler de na. Itarar fóti kissú manúic eéñte goler. Eéñte goler de iín Bormar, iín de óilde Bormar ekulor manúic noó, okulor manúic goler aidibó. Híin beci salak, sotur, híin goler de, ziín Bormar CID. Rohingyar hákikot tuáibolla buli. Kiyá? Bangladec sorkare yar age 2017 mazé akéri zaiyóre duwá manúic, ene media ola aiyóre Regumottú aiccé dé media ola duwá ziyólot mazé aijjó foijjonto raái diyé táigiyói. Kiyá? Hítara Rohingyar detail tuadde étallai moris sarín tuzaiyóre, Ruáingar detail, ítarar gín, ítara fothú maramari goré fán gorí sorot mazé héngorí zaite zaite Ruáingar detail bout kissú tarár bútore lof faiyé dé héne, ítarar neferi dóitte aiccé buli hoiyé, tarare dóri félaiye, zabinor uore no óin manúic. Aijjó bolke ziyólot asé. Tóile kissú din age militeri uggúa añáráre, añáre de asé Bormar Kalara, Ngakrao kennai tennai hoóiyoré yá uggúa militeri mackhánik age, uggúa militeri faraiyóre, hóde aññí foóila fulic engoiyé, fiçerar abar militeri engoiyé, abar ítar code nombor diyé, yá uggúa gólilai. Kiyá? Iín óiye dé Ruáingar bútore changing goríbolla, manúic toboddol goríbolla, manúicoré de asé, ki nam hoó, nuksan goríbolla, manúic, tarár manúic banai félaibolla bóliyoré kissú manúic góle dé, hákikot zanai dibolla, Bangladecór hákikot hoddúr yián zanai dibolla manúic góle dé eri. Óile Ruáinga dóri féler, noóile Bangla sorkare dóri féler. Apke ehón ziín niki manúic Bormáttu Bangladecór Bandorbonot mazé especial bábe tarár ID goijjé manúic ziín asé, híin góler dé, hítarar fóti uitará Bormáttu hodún CID góler ai, Bormáttu hodún sotur ókkol, Bormáttu héndilla, giya noni, Bormar sorkaror giya keppo ókkol híin góler ai, híin gólile ítara refugee boniyóre aiccé, uitarár fóti, ID goijjá gínor fóti, itaráre di beçai duwa, cíyalor fóti, kuráye di beçai de, kurár fóti cíyalo di beçai de, tuáñra yó zo, gólo goi refugee buli, ítara góli identify goijjá duwa inor fóti aiyóre tuaiyóre beggín data de asé, refugee, ítarare lou leguwa nele nela gola Ruáinga zendilla gorer héndilla dibo. Tará beggín tuai Bormát zaibou goi, Bormát foóñsai dibou din bodin. Ítara aró insáf tuaibou. Ítara añára Ruáingaye zendilla gorer, héndilla héndilla hotá ókkol hoibou, héndilla héndilla tuaibou. Lekin tará ki gorí nofaribou? Kiyé duniyair maincé zani nofaribou. Kiyá Bangladec sorkare unti ailé dóri félar, inti Ruáingaye dóri félar, honómikkattú athiyai nofaredde, tala manúic iín fargarai de, híinor fóti dedde. Ítara aró ki gorér? E loiyóre zará hodún manúic asé, er fathir manúic, hítarar intu WY. Hebbere óñ dóriyóre fargarai fare fán surot goré. Surot goijjáiyo, lekin tarár gín huníkiyé saport, sabut gorí nofaré, oinno maincór gín sabut gorí fare, tará héinla goríyoré, sistem goríyoré goré. Kiyá? Unti tarár koumor de modot gorá foré, inti tarár koumoré modot goríyoré ekule fargai dile, intu abar besi óre taráre thiañ diya foré. Hítara sistem íba yó asé, tarár bútore manúic aiyér de ér bútore, tarár hé manúic ókkole erai bunda bunda handor loiyóre. Kiyá Bangladecór mazé Bandorbon hoó de yián, Bandorbonor, Mogore di félaiye yián. Yián Mogore hókumot ói giyé ér bútore. Héçe Ruáinga, giya noni oinno Bangali beci muckilor sáñte tái fare de Bandorbon hoó de zaga yiánor mazé. Itarar beci kontrol. Itarar no. Hítarar mane ki hoó de añára éçe Kobai ók cók guain hoó de eri héndilla di félaiye tarare yián. Étalla buliyóre hítara ítarare fana dedde. Sistem gorí dedde. Tó behétor ítarare sistem gorí dedde hoilé tará zettór mazé Kobai ók cók guain fai giyói yián nize baze. Tará beggún síra zettót fai giyói. Tóile Bangladecór hotá soler, thiañ soler, foicá soler, kanun soler, mogor tarár maincé ók cók goredde éçe ikká. Tó tarár éçe refugee en hoilé, óiye en hoilé tarár koumoré tará eggúa firi aicá zaba nodibó né. Tará ana goijjé de guñça óre Bormar mazé edún manúic haçi félai de, tará ana haitté de. Tarár intu manúic zaiyóre haitté de. Selendar óiye de, ino Bormar mazé 4000 manúic selendar óiye. 2010or mazé. Híin intu zaiyóre selendar óiye de. Bandarabanottí, Bangladecór Bandarbonottí. Toi híine nuksan goredde na añáráre beci. Ruáingar hotá buzí buzíyoré. Tóile tarár fóti aró ekkán nuksan añárálla buliyóre. Híyan ki? Manúic zettór mazé Bormát loizaitó goi hoibó, ziín niki ya Indiyattí sistem uggúa goijjé, 10 zon, 20 zon, háñt zon, fañs zon, fargara sistem uggúa goijjé. Háli ebéinna manúic zettór mazé loizagói foribó, manúic zettór mazé loizaibólla dak dibó, orot goríyoré tará ezzolká faraibói. Itará nuaiyédde age manúic uin de en hoilé mottor Bangladec sorkarore, uçe Bandorbonor mazé, 2000, 10,000 asé de iín age di feçai, yar bade iín di feçai sen hoiyóre, orot gorí manúic iín. Kiyá tarár banaiya manúic? Hítara honó cubá caba sára tará zaibói. Kiyá kanune kule tarár banaiya manúic ó tarár, hotá yó tarár, dak maille zaibói de híin ó tarár. Toi orot gorí tará zaibói. Noni, Rohingya Anda Alom tarár dóil, ziín asé eriya, Anda Alom hoó na Attar Alom hoó, Ettal Alom. Toi tarár dóil, tará zaibou goi. Toi tará zodi gilé goi, fítin abar Rohingyare loi fítin ó thana sula cúru óibo. Te étalla bóli óre, añárar Rohingya bái beradar ókkol ze ziyót asó, yiántu hotá iínoré fúni behtorin, kintu cis ziyán tuáñttú zoruri hásel ó, tóile yián de asé sorkaroré etla donnan beci zoruri asé, ziyánor duara guñça koumolla faida, behtorin faida ó, ziyán tuáñttú buzí biyassáiye haçe. Manúic iín Bangladec sorkaror ekule eéñte aiyér de noó, yián gom gorí kiyal gorón sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.